bile elem karşılayın. Hamı kustular, halılar. Halay zorayıp gitkendiler. Min gitkende bölekeye gideyiniger. Күгәрсен районының Сәлих авылында Айык авыл республика конкурсы сектәрендә яугир интернационалистларга һәм кышкы гаилә уеннарына багышланган саралар узгарылды. Тәү башлап Сәлихтар халдат каршылау юлаһын сәхнәләштерде. Хугыштан кайткан яшь халдатты капка төбендә якын тугандары каршы алдылар. Ey Allah balakayım hinin Туғаныңды көтіп, кенде кинеһе болып шатланғайын. Бұна армияның қайтқанында көрген насip болды. Бұна медалдар тағып қайтқан медал. Ей балақайымды. Бұна шүкір балам. Афған хуғышын көргелен болды битинде хиңе. Бұна әсейіңді бахира қылымды қойғыртмайым деп әйтмәһәң дә, ул әсей йөрәге белмәй буламы инде. Сығып кетті, барып улымды көрәм дә, урымды көрәм деп сығып кетті. Ер аяғы, ер башы Түркменстанға барып, өзіңді көріп қайтты бит балақайым. Ей, хатта оның қайтқаны, хүйләгәндәрін тыңлап қуандық, инде барыбызда қуандық. Ей, балақайым, исәнгенә хау болайық. Әйткәндәй, төп рольде Афган хугышында катнашкан ошо авыл ир уҙаманы Мансур Байгазаков башҡарҙы. Ауылдаштары әйтеүенсә, Мансур ағай менән Клара апай ауыл биләмә ерендә уҙған һәр сарала әүҙем ҡатнашып торалар. Бына Аллаға шөкөр, исән һау ҡайтып киттем. Бына һеҙгә әйтер һүҙем бар ине. Һау сәләмәт тормош апарығыҙ. Физик күнекмәләр белән шөғөлләнегеҙ. Насар ғәҙәтләрҙән ары торығыҙ, тәмәке тартмағыҙ. Әммә ләкин тормошта һау сәләмәт тормош апарыу ул бик кәрәк. Ошо ук көндә Афган һуғышында ҡатнашыусылар хөрмәтенә арналған хәтер концерты ҡуйылды. Сара барышында Сәлих ауылында тыуып үҫкән тағы бер Афган һуғышы яугире, полковник Сәлихов Альберт Тимур улын иҫкә алдылар. Уның исемен мәңгеләштереү өсөн урындағы мәҙәниәт усағына таҡтаташ тапшырылды. Аны бөтәһе лә белеп тә үтмәйҙең йәшләрҙән беҙҙең ғаиләлә иң оло абзый да Афганда булды. Хеҙмәт итте. Ул 52-нче йылда тыуҙы, Альберт Тимерғәле улы инде. 52-нче йылда тыуҙы, 71-нче йылда армияға барып, Свердловский высший военно-политический танково-артиллерийский училищеға поступайт деп шуны бөтөп, төрлө ерләрдә хеҙмәт итте. 2001-2002 йылда иң ҡаты бәрелеш һуғыш ваҡытында Афганда хеҙмәт итте. Район мәҙәниәт һарайы артистары тарафынан әҙерләнгән концерт номерҙары сараға йәм өҫтәне. Мин Яңа ауылынан үҙем ошо Салих ауылы өсөн бик янып йәшәйем инде. Салих ауылы ошо Айыҡ ауыл конкурсында еңеүҙәрен теләйем, еңеп сығырҙар дип ышанам. Улар бик дәртле, бик бөтәһендә эшләргә тырышалар. Мына бит инде уларның эшләгәндәрен һанап китһәң бик күп. Алар хатта теге тырышып, ҡаласыҡ эшләп ҡуйҙылар бит инде боздан. Мына яңыраҡ ҡына ҡышҡы һабантуй байрамдарын үткәрҙеләр. Мына көн һайын уларҙың ниндәйҙер байрамдары үтеп тора. Уларға уңыштар теләйем. Салих чемпион! Салих чемпион! Салих! Теләк шул еңеп сыҡҡандар теймеңде. Еңеп сыҡҡандар үҙебеҙгә лә әйбәт. Бөтәбеҙгә лә әйбәт инде еңеп сыҡҡандар. Алар бит ҡасандан бери әҙерләнәләр өсөн. Шул бер клуб һалмаҡсы булалар бит инде Алла бирһә, еңһәләр. Артабан Сәлихтар спорт байрамын башлап ебәрҙеләр. Ғаиләләр, йәштәр, балалар араһында барған ҡышҡы спорт уйындарында һәр кем еңеү сәмен татыны. Спорт байрамы аҙағында еңеүселәргә грамоталар һәм иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды.